To już jest drugi odcinek najgorszych kanałów. Ja to nagrywam w nocy, jak możecie zobaczyć, 21:11. A ja dzisiaj wstałem o 5:00. Jak mi jest ciepło, ja nie mogę. Dobra, to... Witam w 4. odcinku programu Najgorsze Nie, to kanały nie to. polskiego YouTube'a. Dziś Dawid z dziś, o. Tak on się nazywał. Gdzieś ty? Au. Ty, Dawid. Jest sławny. Dlaczego ja taki nie jestem? W ogóle patrzcie. Daj go. Patrzcie na to. Dobrze, ja cię może jeszcze tak nie wygubię, ale... Siemano, z tej strony DawidX86. O. Witam was bardzo serdecznie. To będzie dobrze. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Nie wiem, bo to mój pierwszy odcinek. Taki dla zapoznania się. To będę nagrywał moją nową serię Kwadracikowy Survival. Tylko, że moi koledzy muszą aktualnie się zalogować. Mam nadzieję, że ten No nie wierzę. informacyjny vlog Co ten wam się spodoba. Swaycraft Będę robi? nagrywał serię Śledzi. i Mądre, mądre. prześlę mojego małego faila z skinem. Może lepiej nie. I będę przeglądał nowe filmiki z moim kolegą. Co wy to w ogóle... Po co ja to włączam, ale... Patrzcie troszkę na to. Już oglądałam. Drugim moim vlogu. Serdecznie wam pozdrawiam moich ludzi i Zabicie. dzisiaj wam opowiem, kogo będę zapraszał do mojej nowej serii. Dzisiaj będę zapraszał najsławniejszych, którzy będą mnie oczywiście prosić o to, ale nie będę wszystkich tam dodawał. Jest no premium. Moi koledzy z osiedla będą chodzić jak Kubiszon, może Kubiszon nie jest tego, Bartek, Co to ma być? znaczy Bjorn, przepraszam. Jest. Patrzcie na to. To już chyba tak... To FKKF-a! Do skrzynki w sezonie trzecim kwadratowej masakry powinneś dodać diaksy! Jeszcze raz! Teraz będzie głośno. Diaksy! Chyba I ja to dodaj mnie wytnę. na serwer DawidX86. Pamiętaj mnie, kiedyś będę lepszy od ciebie youtuberem. Ludzie, najpierw on o to prosi, żeby on go dodał, a później go wyzywa. To jest chore, no. Ludzie, najchętniej bym mu wysłały się jakoś dzisiaj, nie mogę. Patrzcie na to. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Co on tam z początku robi? Może zakręt. Nie wyślę to. On tak. Nie wiem. Nie. Spam. Nie, to nie jest spam. Dlaczego ja tego nie zgłaszę? Władca pierścieni! Władca pierścieni jest super! Może. No to na razie to jest tylko zapowiedź filmiku. Super. Przybieram się w Minecrafcie, ale może i to wam starczy. Pa!
Co to jest Minecraft? Dobra, przechodzimy do rzeczy. Może zakręcę Dobrze, lepiej ten. Władca Pierścieni! Władca Pierścieni jest super! Może. No to na razie to jest tylko zapowiedź. Super. Super rzeczy w Minecrafcie, ale może to wam wystarczy. Pa! O! No. Jeszcze jeden. To jest... Patrzcie. Lepiej. Dziwne. A czy kogoś to nie dziwi, że akurat Gimper przestał nagrywać, a nie, to nie ma sensu. Ludzie. Chociaż raz. Nie wiem, tamte kanały były już są usunięte, a tak to tutaj były przynajmniej 4 kanały. O, jest. Dziwne. Kiedy ja jeszcze niedawno patrzyłam, to tutaj było chyba 6. To już tak chcę też sprawdzić, jak on się nazywał. O, to on. Patrzcie na niego. A nie, to nie to. To 5. Dla ciebie. Co? Co ma być? To ja, ale On ma chyba słabszą psychikę ode mnie. Co to jest? Jeszcze raz. Ludzie. Nie, już ja nagrywam. Ja już będę naprawdę kończył. Dobra, już kończę. Następny odcinek będzie z niego. Dobra.